Hopi contento paso wak ta un proceso cu hopi hende perde speransa caba den e pais aki. Di 2004 un ley a ser entrega, e tempo ey ta wak señora White-Ras e mesun constelacionnan cu tey y despues no sigui mas. 2014 atrobe cu 13 asiento a entrega un ley y no sigui. 2021 nan a para e proceso, 2022 a vota contra y na e momento aki na 2022 nos a e 23 a cambia e ley, tuma iniciativa mi mes como initiatiefnemer hunto cu señora Raymond y tambe señora Tromp-Lee. E momento ey nos a cambia e ley, asina awe a cuminsa un proceso, bisa e proceso a cusa dura un aña y awe el a culmina cu tin un ombudsman pa Aruba. E pabien na señora Jurima Bryson cu ta tin calificacionnan suficiente pa ta ombudsman. Meskos ku e otro dos kandidatonan tambe, ku tabata señor George Cruz i tambe señora Kathleen Pastel. Paskel. Tur tres ta ta personanan adekuá pa e funshon, esei e komishon a asentuá i parlamento a disidí pa bai ku e kandidato number dos, ku mi ta kere ta un hóben dinámiko, ku eigenlijk ku tin un futuro briante su dilanti i ku por hasi e diferensia. Wèl, mi ta kere promé reakshon ta pabien. Aruba tin su ombudsman, un lei ku a kuminsá na 2004, despues di 20 aña. Parlamento por fin a yega na e punto pa nombra un ombudsman. Laga mi klarifiká esaki, tin un komishon ku ta di parti di Hof i tambe Raad van Advies i tambe ARA ku a presentá, presentá, kòrda bon e palabra ei, na Parlamento tres kandidato ku ta kualifiká den tur forma pa por ta un ombudsman. Ke men awe Aruba eigenlijk den Parlamento a atende ku tres kandidato ku kon ku bo birele ta tres kandidato ku por i tin e peso, kualidatnan, eksperiencia, pero tambe e abilidat pa por ta ombudsman. Sin embargo artíkulo 5 di e mesun lei di ombudsman ta bisa bo ku Parlamento tin ku nombra i esei a pasa awe. I awe mi ta kere den un funshon asina noble komo ombudsman, Parlamento a skohe pa un persona dinámiko, esun segun mi mas hóben di tur e tresnan, pa pa ta ombudsman. Un persona ku nos a komprendé ku ta di parti pariba di Aruba, San Nicolas, pa bien na e, na su famia. Dje awor kaba mi ta desea hopi éksito. Ombudsman, manera bo sa ta un un tarea difícil pasobra bo lo tin ku bai tin biaha kontra gobièrnu, tin biaha bo tin ku bai hasi kasonan ku ta difícil òf tenminste presentá kosnan ku ta difícil, atendé kosnan ku ta difícil i den un komunidat ku ta hopi politisá e lo por ta fastioso pa e ku su famianan pasobra Semper tin un opinion y semper un hende por bisa kico nan ta pensa sin cu tin un base, bo sa, pa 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 para tras di dje. Y mi ta kere dje ora ki caba mi ta desea exito y p'e mantene su cabes ariba y haci manera cu el a pasa ta den e den e escogencia di e comision akinan como un candidato fuerte, manera cu nan a splica nos, haci tambe su trabou na era geweten di un forma fuerte, pa asina ey tur cu yega na su porta, tur cu yega pa pa solucion, tur cu yega pa ayudo cerca dje, pa e por brinda nan e ayudo akinan y brinda nan e solucion tambe cu nan ta buscando. Locual cu si mi ke bay riba dje un rato, si bo ta permiti mi, den e tres candidatonan aki bo a mira cu un candidato cu tambe ta hopi bon cualifica a trek su mes terug. Esei ta a base di parlamentarionan òf un parlamentario spesífiko, den e kaso aki señor Mansour, ku a disidí ku e ta koe informashon ku ta konfidensial den cha, ku ta e komishon unda ku a atendé ku esaki, informashon ku ta konfidensial ku e komishon ta skohe pa konfia parlamento kuné i ta bai den prensa kuné i ta bagatalisá den e kaso aki señor Cruz. Señor Cruz na su turno ta manda un karta pa Parlamento na Voorzitter di Staten i ta bisa ku e ta trèk su kandidatura bèk pasobra e no ta mira, e ta bisa na hulandes, echter niet langer zinvol. Mirando e e situashonnan ku a tuma lugar i kon el a wòrdu lastrá den prensa, apesar di ta un profeshonal, kòrda bon, nos ta haya screening di e personanan aki i mi por testiguá na e nòmber di señor Cruz, su screening a bin Feilloos, sin fayo riba dje, sin algun aksento riba dje. Bo ta haya ora un parlamentario ku mester wanta algu konfidensial ta bai afó i lastra un persona profeshonal di un forma no étiko te ku ta hasi ku e persona aki ta entregá su retiro pasobra e ta bisa si mi bira kandidato mes òf si mi bira e persona mes ku ta bai ta e ombudsman. Ya caba tin un mancha riba e instituto pa motibo e forma con e parlamentario a hiba e cos aki den prensa. Y entonces esey ta condenabel. Awe mi ta kere cu nos como parlamento tin cu condena e hecho cu un parlamentario, den e caso aki señor Mazur, ta dicidi. pa bai afó ku informashon konfidensial den prensa i lastra un persona ku tin nada di haber ku su mesun pensamentunan, ku tin nada di haber ku su mesun ideologia, ku su mesun forma di kere òf pensa, pero ta lastra e persona aki pasobra ku e ta pensa ku tin un mihor kandidato. Siendo ku e komishon a bisa ku klemtoon ku tur tres kandidato ta di peso, di nivel i tur tres a kualifiká den e mas di nuebe kandidatonan ku a partisipá na full e ronda aki pa por skohe un ombudsman. Anto esei mi ta bisa ku ta e mancha ku señor Mazur a laga den e ronda aki final, pero manera ta bisa despues di tur kos negativo algo positivo ta bin, pero awe den forma positivo bo ta mira ku un gran mayoria a skohe manera ku artíkulo sinku ta bisa ku parlamento tin ku nombra i skohe, anto e rei a skohe pa señora Bryson, manera mi a bisa kaba un hóben dinámiko, kla, hopi energia pa por hiba e trabou aki di ombudsman i instituí pa promé biaha na Aruba e instituto di ombudsman.